Hello everyone, Tropic Assam here. Aru sob manu bi bhal thakibo koina agha kuri ase. Aji la video tu PMAY Gramin la upor te banabole ase. Itu la scheme tu ami puila bi video banai kena ase, aro beneficiaries bishi etia poisa pai kena bi ase. Hoile bi itu la upor te deduction kura tu dangor issue ekta hoi kena ase, aro kun pra deduction kuri ase, itu aji tak najani kena ase. Itu la upor te beneficiaries khan bishi issue raise kuri kena ase, media houses khan bi itu issue raise kuri kena ase. Hoile bi koa nishina kun pra lui kena ase, kun pra deduction kuri ase, itu aji tak najani kena ase. Ami bi itu la upor te evidence khan collect kuri thakishe. To fortunately ami la subscriber kunba pra tahan RTI hala laga evidence pathai kena ase. To itu video to bishi deri na hobo, apni khan itu last tak sai dibi. Etia Rural Development la department director pra bi clearly koishe, ki takhan la department pra to eku deduction kura nai koi kena, tai clearly last year itu media houses khan te koi kena ase, aru print media te bi ulai kena ase. Aru itu RTI la hisab te bi ite whether if any deduction has been made, koa te not applicable likhi kena ase. To itu PMAY la te tinta installment pra ase, total te 1,30,000, 18,000, 22,000 aru 88,000 enaka kurina ase. To tate deduction tu first installment te 2,000 kurishe, kunba tu, kunba itu pra bishi kurishe, kunba tu second installment te 18,000 and above kurina ase. To total te 20,000 and above deduction ekta ekta beneficiary te kurina ase. To department la koa la hisab te bi tahan koa tu, tahan tu deduction kura nai koa tu, as per the rule tu tahan book te tu thik ase, kile mane beneficiaries la account te sida credit kuri dina ase, aru tate pra withdraw kuri kena hi hard cash pra loa la ase. To etia poisa tu village council te chairman, either village council chairman or VDP secretary khan ke entrust kuri na collect kuri kena ase. Hoile bi kun pra etu authorize dishe, etu department pra tu kura nai koa ase. To BDO pra kurishe na, project director pra kurishe na, na department te kunba pra etu authorize kuri kena etu collection kuri kena ase, etu ami khan etu find out kuribo lage. To course of action, etu logical conclusion te keneka anibo koile to, ami la ite duita suggestion ase. First to, FIR lodge kuri dibo lage beneficiaries khan pra. Kile mane yate tu tahan la poisa, tahan la right thaka tu yate chor kuri kena ase. To etu FIR lodge kuri di kena investigation shuru kuri dibo lage. Aru second thing tu ki ase koile tu, kali jodi court pra etu inquiry shuru kuri kena aise koile tu, collection tu kun pra authorize kurishe na ase ne, hoile bi collection tu VDP secretary aru council chairman khan pra kuri kena ase. To jail tu tahan pra hi jabo. Etu pra hi etu beneficiaries khan ke bi threaten na kuribo lage, aru council chairman, VDP secretary mili kena hi etu FIR tu lodge kuri dile tu investigation shuru hoi kena hi etu kun pra luishe, kun pra etu authorize kuri kena illegal deduction kuri ase, etu clear cut ulai jabo. To ami la suggestion tu beneficiaries khan aru council khan milai kena nijor nijor jaga te nearest police station te etu FIR lodge kuri dibo lage. Aru apni khan jodi tate kiba help lagishe koile tu FIR lodge kuribole, nohoile bi FIR keneka file kuribo lage aru etu FIR likhibole ami assist kuri dibo. Ami la Instagram link khan bi di kena thakibo niche te, apni khan tate pra contact kuribo paribo. Aru etu ami khan mili kena etu logical conclusion te anibole koshish kuribo koina etu video banai ase. Apni khan etu download kuri kena offline share kurile bi apni khan khushi ase, apni khan kuribo paribo. Aru next video te ami khan log pabo. Thank you.